Ciao ragazzi, Bambu Natale! Sì, è che messo lo faccia che vada bene? Sì, è vero. È il forte! È il pazzo. È lui. Perché ho fatto un bacio. Non è il giusto, io mi sento qua. Alla stessa in fronte is there. I come here from the North Pole. I live with the health and commercial chamber. After many hours of journey with Sarali and Sarsice, I come here from the Punto Chi because Vanni, that is the shit face. Tell me after all, but I want you to give to some... But if you don't believe, I am the very Christmas... I don't speak English. I don't speak English, but I speak Spanish. Hello, guys. How are you? Vanni has terminado de romper los cojones con Vanni.g I am the father of the Christmas tree and I love the Keno Copeland and I eat a lot of food. Happy Christmas! Here we go.